Isei ma bang uva, chate hi Pakai jah a kon golu pen chang chu ihiuvin ahi, ahinla tulai hi golu pen hi sana dangka ahi akiti lou vang ahin, cha le naote golu pen sanga hin sum le pai haosatna hi golu pen a ikoi tah jeh uvin, icha le naote ho hi apolanga nem deh duh tahsa hinkho lhagao hinkho a sebel bul in ikoi uvin, ahinla sum le pai sana dangka ho hi gucha michom hon alahdoh thei lou ding, bank a lock nasatah tah kikam khum a hitia umna hin, hiche sum le pai ikoi uvin lungmong sel in um in. Ahinla Pakai jah a kona golu pen pa chu iti keiman kakoi jem? Tahsa hinkho lhagao hinkho a amaho dam uva hinam, gucha michom hon alah mang lou hinam ti jong hi tu jingkah phatna jong igel jing jing diu nom um in ahi. Hijeh in nacha hinkho jong ngaito un lang, ahilou chapang hon jong chaten jong nahinkho kingaito uvin lang, kingaito hitin. Kanu kapa dinga insunga golu pen kahi a, thil mantam pen kahi a le, kaumchan, kachonchan, insunga kahinkho mandan chu golu pen tah hina dinga kilom jou nam ti jong hi igel lou u akhoh in ahi. Chule, isei ji ma bang chapang hi classroom a phatecha ihil a le thu alah thei in ahi. Ahinla hitia hi japi kikhopna chu chapang chu ipi isei jongle kisihto sausau, alunggel u chu kikhop khom chu athao nom in, thungai ding chu athao nom ahipon ahi, chapang concept chu chu in ahi. Hijeh in chapang hil kiti ahahsa in ahi. Hijeh in tu jingkah phatna hang Christa a khangtou jing chu iti sei jongleu hen, chapang ho lungthim a um dinga igel khah uva ahile, akhoh le song chunga tui a liter a liter a kisung lha sung kot lou banga um mai thei in ahi. Hijeh in phat tin dan tin a achap kot jing, asunou jing dinga hi, nu le pa ten tui kisung lha jong hi cha le naote chap kot jing jing dinga, Pathen thu kiseidoh ding ho jong hi cha le naote ho di kot jing jing dinga hi ho jong na kisan jo jing diu jong hi avela ikitep kit nau ahi. Chapang hinkho hi isei ma bang uva, chapang ho hi mithem khat in asei in, Rabbi Hugo kiti pa hi. Ama hin, chapang ho hi vacha tobang ahi. Ihatuh chah val le aning u akitel in, ilhakang val le aleng mang jiuve tin asei. Ituh chah val ahile aning u akitel in, amaho freedom, amaho autonomy kiti da, amaho chamlhatna chu neokhat umlou, ituh chah val ahile aning u akitel, aum thei pouvin. Ahinla ilhakang val ahile vacha bang ana leng mang kit ji tauve tin asei. Hijeh in ipi dinga hi, ahile iti ituh diu hitam? Nurturing a child or children doesn't need a force or force. Chapang khoukhahna dinga, chapang semphat ding force angai pon ahinla ngailutna angaichat ahi. Hijeh hin thanei tah a jong chu chapang chu ituh chah val ahile, ahile minu mipa chu isei ma banga thunei tah hi a mi vo jeng thei ahi jeng vanga chun, hitia chu ama thunei noiya koi jeng jongle chate chu apha ding ahipon ahi. Thungai ahilou le hiti chun anu le pa masang vanga chun imacha sei ngam louva chun aum jeng nai je. Ahinla ama dinga khun mentality development, spiritual development kiti, lhagao tahsa hinkho a khantouna um thei pon ahi. Chapang jong chu aphat chan lhakang hitin, aphat chan sempha hite ti hi ahi. Hijeh in minu mipa tampi hin lhagao panglou, Pathen thu panglou hila athuneina noiya chapang kikoi chu aninga aning kihal ahi. Ahinla chapang jong chun inu ipa kimu ahi. Iti eikhoukhah ahi jam, thunei tah a eikhoukhah ahi jam, Pathen thu a eikhoukhah ham tiu kimu ahi. Chapang khat chu Pathen thu a phatecha nakhoukhah a teng dalha jongle chun natahsan na um ding ahi. Ahinla nangma thuneina tah a na power a nakhoukhah na pa chu nakoma um tengle chun aphanai nati ding. Ahinla lhakang dingin, ahinla nangma a kona lhakang gamlhat dingin vang tahsan nachan thei ding pon nate. Hijeh hin insung tampi sei ma bang thunei tah chun cha le naote chu akituh tim jeng nai. Ahinla konkhat vang chu atuh tim lou jong chu um nante, ahinla cha le nao hi chan geija kituh tim ta a, ahinla chan geija kila kiphoh jeng a, hiti hi teitei jeng hi tia lunglhahna nei ho kha dinga chu aloupi in ahi. Hijeh in iti cha le nao kakhoukhah em? Chate jong hin phat tamjo a hi ichonchan ave jinge. Iti um a kahim, iti kisinsah a kahim tia hi nakam chenga naseidoh masang hin kanu kapa umchan ahoulim dan, kanu toh ahilou le insung mi midang ho toh ahoulim dan, aumchan a khu keima eihil masah joh ahitai ti hi chaten kihe in ahi. Inu le pa ham khat chu Pathen jong he behseh lou. Ala houlim jong la khat seisetna achate masang chun kajot jot jeng hen lang. Alo la hiti bal lot lot jeng hen houlim hen lang le. Hiche a kona cha le naote mudoh ding vang chu um behseh lou ahi chu. Hiche thu chihna sei jin ahi chu. Ka thesis jihna jong chun ka jih in, hiche The Need of Christian Education for Children, Special Reference to Karbi Anglong, Thadou Kuki Churches in Karbi Anglong ti ka jihna jong chu khun ka koi jin ahi chu. Mi kinahna te insunga hung kiseilen chu kinah ji ahin. Mi seise se jeng te insunga hung kiseilen chun mi seiset ji ahin. Ahilouleh la, mi kidem dem te insunga hung kiseilen chun mi dem ji ahin. Ahilouleh mi kipahcha lou te insunga kona hung kiseilen chun mi pachat ji ahipoi ji. Akipah lou lou te insunga kona hung kiseilen chun kipa ji ahipoi ji. Ahijeh hin, chate hi muchi khat banga kitulutna alei chun iti asei uvem, eiho hin. Numei hi balke tabang, atutuna, alhah lhahna pupu a, lei phalaiya achuh le pha, lei selaiya achuh le ase tin. Ahile chapang ho jong chu chuti mama hi kati nom in ahi. Hijeh in insung hi itobang leiset ham, insung hi lei pha hinam, cha le naote kikhanlhitna dinga hi pha hinam, ti jong hi ingaito lou akhoh in ahi. Hijeh in lhagao lam thu jong chu hi sei sei jeng le, ahile insung mi konkhat chun atatto them lou um jeng, tunia hi tahsa gam tah jong hi neocha cha jong hi iseidoh nom in um ahi. Tuni nikho a, cha le naote ho, ahilou chapang hung kikhom ho jouse jong hin, ngaito hen lang le, thangset khat cheh inei ding katahsan ahi. Keima jong kaneo laiya kona chun thangset kanei jin ahi. Thangsetna chu ipi ham tile mi khat, eiman iphah lel inei lou khat chu, insung khat danga imu a le kiphah, hiche chu thangsetna kinei jin ahi. Hiche chu thangsetna eima a um in ahi. Hijeh in chate naote ho jong hi, japi le kidong hen lang le, naloi nagol ho nathangsetna ipi um am kiti hen lang le, akhoh le, eiho lah hi asei lou mai thei. Ahinla alungthim uva thangset khat aloi le gol ho a kona, hiche chu kile chu kinei le ti hi adei, agel cheh diu ahi. Keima hinkho jong chun, tuni jong hin kasei ma banga, keima life experience, tuchan gei kahin phah theina jong hi, kahinkho hi, abula kona sei leng atheng tah sei ding tuni hi, chapangte nikho hen, ahinlou le seminar hen lang, ahilou children Bible camp hen lang, ahilou le hi tuni hi chapangte, ahilou youth seminar ham, ahilou crusade nikho hen lang le keima ka testimony, abula kona kasei ja, kakhangthah chan khompi jong ijat ham khat dinga phachom thei ahi. Ahinla chuchu hi behseh lou jeh in tuni nikho hin chu jong sei pong kati. Keiman jong miho kana thangset pen chu keiman imacha danga kana thangset kha lou ahi. Anei agou jong kana thangset pon. Mi chihna thepna jong koimacha kana thangset pon ahi. Kathangsetna pen chu mipa, mi chapang khat hi a kihisah tah a, he nu, he pa, ahilou le hitia chu kiletsahpi thei, mihon damkim keija nu le pa nei hi kathangset pen, adang imacha kathangset lou ahi. Ahinla tuni nikho jong hin, nu le pa jong damkim keija, chate hinkho manga, ahinla, anu le pa beitah a, hinkho mang hon, anu le pa dam sehseh laiya chate ho kapi thei thei ja hin sepdoh nalai aum ahile vang chun, hiche sanga kada jo um deh pon ahi. Anu le pa jong dam ana, ahil thei jong um ana, ahivanga acha khankho chu thangset thei himhim lou. O, kida um cha hinkho kisepdoh kha vang. Tunin kathangset chu nu le pa damkim kei hinan. Ahinla cha hinkho tobang um chu, chu kala kakida ding imacha um pon ahi. Lhangphong tah, dihtah kasei ahi. Hijeh in tuni nikho a chate ho jong hi, kingaito hitin, akhoh le nanu napa jong chu Pathen helou hi maithei chu. Laiya neocha cho jong lang hin veuvin lang na chate ho. Lang ve tau, ngai tau vang, akhoh le na insung vang nakihil kha lou maithei chu. Akhoh le nu le pa te nakou uva, tou tau boi, Pathen thu hiche hiche tia nahil kha lou maithei chu, phaten ve tau lang hen. Hijeh in tuni nikho hi, tuni hin kanu kapa dam jongle, Pathen a hinglou hi kha le nu le pa neilou bang bang hinkho mang kahi ti nakihet ngai chu. Hijeh in lhagao gam a nadamsah thei, ahilou le tahsa gam a jong eipui jang thei lou, nu le pa nanei kha le athi hita chu kasopite ho, kaloi kagol te ho. Hichea chu kiletsahna ding um deh lou pi chu. Hijeh in tuni kho in Matthew bung 19 chang 10, chapang ho chu kahenga hung ding jada hih uvin ati chu. Mi akhoh le minu mipa te hon chapang ho chu semphat thei louva dinmuna nu le pa nom kha jong. Chapang ho chu Pakai koma bel pou pou a kisemphat ding Pathen loupina chang hen lang na. Chate ho jouse, tunia hung kikhom ho jouse jong hin igel diu. Pathen kom kabel a, Pathen koma kache a le, miho vet dingin imacha lou bang um jongleng, miho mu dingin imacha lou bang um jongleng, Pakai kom kajot na le Pathen in aban jeh a eisan le mi jouse sanga chungnunga jong eidomsang thei e ti hi mu cheh jong Pathen loupina chang hen. Hijeh in chate ho, akhoh le kasei ma banga, nu le pa masanga jong, nu le pa ten lungmong tah, boi, kachanu, na school kai ding kon ham, na an neh ding kon ham a jong hi natilkhou lou maithei chu. Ahilou le chihna thepnau nalhahsap nikho jongle, boi, hapan tang tia nahil lou maithei chu. Hiche langa chun la jeng u te na, aphalou lang ding pa, hichu apha iphat theina diuvin. Nahil talou uva jongle, keima jong Pakai koma tao thei kahi, Pakai ho kom bel thei kahi ti kihet u hitin. Hijeh chun nangman jong tha nanei ta, thu nasei thei ta, tu jingkah phat na lai muna lasa ho tah chu ngaito le chun, akhoh le lasa u chu atahtah ahi ding chu amaho insunga dinga jong. Aphat chan Pathen thu le la nei kho kha in thu